Ӕнӕхъӕн аграрон хъӕу, уыимӕ ма туризмимӕ баст чи уыдзӕн, ахӕм фӕзындзӕн Цӕгат Ирыстоны. Уый тыххӕй хицауад цӕттӕ у ӕмбӕлгӕ ӕххуыс бакӕнынмӕ. Фӕнд ӕй кӕнынц саразын Алагиры районы Хохы Карцамӕ хӕстӕг. Фӕрӕзтӕ рахай кӕндзысты хъӕууон хӕдзарад, арӕзтад ӕмӕ архитектурӕйы, стӕй экономикон райрӕзты министрадты цы сӕрмагонд республикон ӕмӕ федералон программӕтӕ ис, уыдоны фӕлгӕты. Ӕмбӕлгӕ ӕвӕрӕн хъуамӕ бахӕсса нӕ республикӕйы фӕндӕгты хӕдзарады комитет дӕр. Уый тыххӕй фехъусын кодта Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав проектон офисы ӕмбырды. Архайджытӕ ӕркастысты амалхъом адӕймаг Дзебысаты Таймураз цы проект бацӕттӕ кодта, уымӕ. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ уыцы аграрон хъӕуы фылдӕр ӕргом хъуамӕ аздахой фосдарыны куыстмӕ. Пъланы ма нысангонд ис бӕхты дзугтӕ ӕмӕ мыдыбындзытӕ фылдӕр кӕнын. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг сӕ нымӕц фӕнд кӕнынц цыппар хатты фӕфылдӕр кӕнын. Уый тыххӕй районы хицауад радих кодта 500 гектары зӕхх, фос хизынӕн дзы ис ӕппӕт уавӕртӕ. Сараздзысты дзы цӕрынӕн хӕдзӕрттӕ дӕр, уыдон та туристты ӕргом раздахынмӕ. Фадат сын уыдзӕн хъӕууон хӕдзарады авналӕнтимӕ базонгӕ уӕвын, уыимӕ ма дзы скӕндзысты тезгъо кӕнынӕн ӕмӕ квадроциклтыл дугъ кӕнынӕн фӕзтӕ. Битарты Вячеслав бахӕс кодта, цӕмӕй уыцы хъуыддӕгтӕ къухы бафтой, ныртӕккӕ ӕмбӕлгӕ инфраструктурӕйыл кусын райдайын. Фыццаджыдӕр уал бынатмӕ фӕндаг саразын. Проектыл бакусдзӕн профилон комитет. Ахӕм хъуыды агротуризм, зӕгъгӕ, нӕ республикӕйы апарахат кӕнын ног кӕй у, уый тыххӕй йӕм цӕудзӕн лӕмбынӕг цӕстдард.